Aberystwyth, Tad Lois, o'n i'n galw a croeso i fynd chi o'n braf iawn cael chi gyda ni un o'r diwyn gweithio gweithiogaeth chi yn un heddi na i mer, wedi'n sopo o'r bit, wedi'n gofyn amdano fe yn Aberystwyth bore yma, yn meddwl mynd ar gwbl o ddyddiau gynhadledd yn y Bala lle gwylio fydd yn gwneud ces iddo fe a chi bawb arall fydd yno. Oswch chi gael planet ar ddiwedd gyda'r ysgol Sul yn dilyn a mynd gwrdd eto wedyn am 5 o'r gloch os dyw ei mynd. Ac yna mae'r cwriad yn bod ar y sgrin, sy'n sylw chi'n bennig at gwrthwedu os fawrth yma a hefyd ar gael dros Zoom gyda'r gwragedd i fynd yn gwrdd y bore dydd Mercher a casgad y mis os gael gwrthwch chi mynd i waith y mudiad Ynglynedd Cymru. Yna chi yn rhoi nodau yn diwyddio Salm 65. Mawl sy'n ddyledus i ti, o Dduw, yn Sion, ac i ti sy'n gwrando gweddi, y teler ar uned, a dy ti y daw bob un a gyffes o bechod, a mae ein troseddau yn drech na ni, yn yr wyt ti yn ei maddau. Gwyn ei fyd, y sawl a ddewisi, ac y ddygu yn agos, ac y gael preswylio yn y gydaedau. Digoner nynau, a daioni dy di, dy deml sanctaidd. Hylwio. Yn dod at y ti nawr o ddiw yn tad, gan atgoffa hynny'n bod hyn yn wir, bod mawl yn ddyledus i ti, dy bod ti yn heiddi cael dy ganmol, ac i ni yn methu os nag ni'n gwneud hynny. I ni'n stopio nawr gyda meddwl am rhai o'r resymau allwn ni dy ganmol di, am dy fod ti yn ddew byw, mae ti yw'r unig ddew, mae ti yw'r un sydd wedi creu popeth, sy'n cynnal popeth, sy'n creu ni, mae'r holl bethau ni'n mwynhau o funud i funud, o awr i awr, o ddydd i ddydd, yn bod cyfan oherwydd y garedigrwydd i tuag atyn nhw. Ni'n diolch i ti am y tywydd i ni wedi mwynhau. Ni'n diolch i ti am dy ofal ni dros ni trwy'r wythnos ti wedi mynheibio. Diolch i ti am fyw mewn gwlad lle mae yna heddwch a lle ni ddim yn gorfod ofyn ni. Diolch i ti bod ti yn rhoi iechyd i ni ac yn bod ni yn ar iechyd yna gyda'r egni ni ddod yma bore yma a gymaint o bethau da wyt ti'n rhoi i ni i mwynhau bywyd. Ni yn diolch i ti yn fwy na dim byd arall am dy ras di i ni yn yr arwydd Iesu Grist. Diolch i ti bod ni'n dod bore yma nid am bod ni wedi dod i dy geisio di, ond oherwydd dy bod ti wedi ceisio ni. Dy bod ti'n ddew sydd yn siarad ac yn siarad drwy dair di, trwy wahanol amgylchiadau yn ein bywyd ni. Lle ni cael ei geni, yn lle teulu, yn ffrindiau. Dy fod ti yn yr rhaginiaeth ni, wedi credu bod ni wedi clywed am y newyddion da sydd yn Iesu Grist. Gan ni diolch i ti am yr holl bethau yma. Ni'n dod nawr i ddarllen dair di, i glywed dair yn cael ei sfonio gyda'i gilydd, ac yn gwyddio y bydde dair di yn y newid ni. Ni ddod eto i ddarllen am yr arglwydd Iesu Grist, a'i ddiwedd ei fendig, albeth ei drosto ni. Ac diolch i ti. Ni'n dod yn fawr y Sul i ddathlu'r ffaith bod yr arglwydd Iesu yn fyw. O ni'n gwyddio ar gweithio y gwirioneddau yma sydd yn gyfarwydd iawn iawn i ni. Wir yn cyffwrdd ni o'r yma, yn credu bod ni yn disynplygu mob ran o'n bywydau i dy ddoli ti. Ni'n gofyn y chi am i ti yn bydithio ni fan hyn ac mob man lle mae dair di cael ei bregethu nawr. Mae'n chwilio dros Aberystwyth yn gyperi eraill sy'n agos at ein colonia ni i ddyddio. Bydde ti dod y rai i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist am y tro gyda. Ac byddai sy'n yn credu yn ti. Bydde ti'n gwneud ni yn dibygar i'r arglwydd Iesu. Bydd gyda ni nawr. Gyda
Wel, mae henaint wedi dod oherwydd cynt o Lois yn merch Derek Adams. Nawr fi yw tad Lois. Reit, dyn ni wedi ganu i ddechrau o'r atodiad pa fodd y meiddiaf nesu. Sut yn y byd gallwn ni ddod ger bron Duw sanctaidd. A thith ein ddiw mor lân. Mae'r penillion eraill yn nodi mae'n anodd i ni ddod achos dyn ni'n bechaduried. Mae'r trydydd pennill yn nodi fe allwn ni ddod ar alwad mab y dyn. Felly, gwnewch ni ystyried sut dyn ni'n gallu dod ger bron Duw. Dim ni ganu unwaith eto. Tro yma, dyn ni wedi pwysleisio sut gallwn ni dod at Dduw. Trwy marwolaeth Iesu Grist. Mae'r emyn cynta di atgoffa ni o hynny, ond mae'r ail emyn yn pwysleisio fe. A mor bell dwi'n gwybod dyw hwn ddim gyda chi cynt, nag oedd. Emyn David Job, rwy'n gweld yn ystlys Iesu, mor ddwfn. Rhaid fi dyfynnu fel top ym mhen y clwyf a wnaed gan picell gwael fy mhechod ac yn y dŵr a'r gwaed. Rwy'n gweld ei aber drosodd yn marw yn fy lle. A rhedaf am y lloches sydd yn ei glwyfau e. A mae'r hwnna'n cael ei ailadrodd yn y penillio. A fe dda i lawr achos gyda chi ddim copi o'n. Dda i lawr. So gwnewch i ni ganu, achos dyma byddwn ni'n pwysleisio bore a nos marwolaeth Iesu Grist droson ni.
Triam ddarllen o Efengil Marc, penod 15, yn darllen o adnod 33 i 39. A dyma'r paragraff o byddwn ni'n mynd trwodd bore yma a heno. Dyma beth ni'n mynd i edrych arno. Y paragraff yma'n disgrifio marwolaeth Iesu Grist. Felly, dwi ddim yn darlleniad hir, felly, does dim rhaid i chi blancio off yn ystod y darlleniad. Gewch chi consentratio reit trwodd. Right, Marc 15, adnod 33. A phan ddaeth yn hanner dydd, bu tywyllwch dros yr holl wlad hyd 3 o'r gloch y pnawn. Ac am 3 o'r gloch, gwaeddodd Iesu a llef uchel, Eloi, Eloi, lema sabachthani. Hynny yw, o'i gyfieithu, fy niw, pam yr wyt wedi fy ngadael. O glywed hyn, meddai rai o'r sawl oedd yn sefyll gerllaw, clywch, y mae'n galw ar Elias. Rhedodd rhywun, a llenwi ysbwng a gwyn sir a'i ddodi o flaen gwialen, a'i gynnig iddo i wyfed. Gadewch i ni weld, meddai, a ddaw Elias yw dynnu ef i lawr. Ond roes Iesu lef uchel, a bu farw. A rhwygwyd llen y deml yn ddwy o'r pen i'r gwaelod. Pan welodd y canwriad oedd yn sefyll gyferbyn ag ef, mae gyda gwaedd felly y bu farw, dywedodd, yn wir, mab Duw oedd y dyn hwn. Gai nodi stori i rai iau, a mae'n fath o crynhoi beth ni'n edrych arno bore yma a heno. Mae'n stori bach yn od, ond storis od sydd gyda fi o hyd. Fi eisiau ddechmygu bod chi yn y rhyfel byd cynta, oedd e'n horrible. Oedd na trenches, oedd na fath o ffos o'n nhw'n mynd lawr, a'r peth gweitha oedd pan o'n nhw'n deud wrth y milwyr, dych chi nawr yn goffod dringo dros y top ac ymosod ar y gelyn achos wedyn oedd rhan fwyaf pobl yn cael eu lladd. Ac oedd y captain yna, a rhan fwyaf o job y captain oedd pan oedd nhw'n gweud oedd pobl i fynd dros y top, oedd gyda fe pistel achos oedd unrhyw'n ofn wneud, oedd e'n lladd nhw. So dyna pa mor ofnadwy oedd e. Ond mae gyd y pobl yn crynu, a mae'r captain yn deithio nhw, paidwch ag ofni, pawb aros yn y trench yn saff. Bydda i'n mynd drosodd. So mae'n chwythu chwiban, mae e'n mynd i fyny o'r trench, a wedyn chi'n clywed sŵn ofnadwy. Machine guns, gynnau, hand grenades, cannons, gyd yn sythi, bang, cross bombs yn sythi, sŵn ofnadwy. A wedyn chi'n clywed sgrech ofnadwy gan y captain. Mwy o bombs. Tawelwch. Milwyn will. Dyna diwedd ono fe. A maen nhw'n edrych ar ei gilydd, beth ni'n neud nawr. Gysydi, mae'r captain yn dod at top y trench yn gweud, mae'n iawn. Dwi wedi meiddi'r gelyn i gyd. Fi wedi cymryd gyd y guns, gyd y popeth, gyd y bombs. Saff nawr. Dewch. Nawr mae hwnna'n stori hollol od. Right? Dyna mynd digwydd fel yna. Ond na beth digwyddodd ar y groes. Dyna beth ni'n edrych arno. Dyma Iesu Grist yn cymryd lle ni, yn mynd o flaen, casineb Duw yn erbyn yn pechod ni i gyd. Cymrodd e y sythi, cymrodd e y bombs,
a popeth arno fe. Nath esgrechen a gweiddi mewn poen fel gawn ni weld. A buodd e farw. Ond nath e atgyfodi, achos nath e concro, gath e talu y pris am ein pechod ni i gyd. A nath e'n dod straight away, ond chi'n cofio, ar y disil, ar ôl diwrnod yn y bedd, mae'n dod nôl at y disgyblion ac yn deud, tanefedd i chi. Dwi wedi delio fe gyda fe gyd. Gyd y pethau oeddech chi ofn eich bywyd amdano. Mae di sortio. Heddwch. Sy'n golygu, fel mae'r emyned i ni'n canu wedi deud, gallwn ni ddod at Dduw heb euogrwydd. Bod euogrwydd yn pechod ni wedi symud, a mae Duw wrth y bodd yn derbyn ni. Mae'n golygu, a mae hwn yn nod i stori plant, pan daw eich amser chi i farw, chi'n gwybod bod e wedi mynd cynt. A chi'n saff os ydych chi'n ymddiried ynddo fe. A dyna beth i ni'n mynd i bod yn edrych yna nawr te. Beth mae Iesu Grist yn dioddau i roi heddwch i ni. Gadewch ni droi at Duw mewn gweddi. O Dduw ein tad yn y nefoedd. Dyn ni'n gwybod bod rhywbeth rhyfeddol wedi digwydd ar y groes. Ac o dad gallwn ni ddisgrifio fe rhan fwyaf yno ni yn ddiwynyddol, a dyn ni wedi teimlo i rimau ar ein bywydau ni, ond o dad dyn ni'n gwybod bod angen ein atgoffa ni tro ar ôl tro o'r hyn nath Iesu Grist drosom ni. Dyn ni'n gwybod dyn ni ddim yn teimlo fe i'r canfed ran yr hyn y dylwn ni. Oherwydd bod yr hyn y nath yr arglwydd Iesu Grist tu hwnt i'n dealltwriaeth llawn. Dyma gariad tu hwnt i reswm. Dyma rhyfeddod dy gymeriad di, lle dyn ni'n gweld y sancteiddrwydd yn erbyn pechod yn ei gyflawnder yn cosbi dy fab, lle dyn ni'n gweld y gariad rhyfeddol yn rhoi dy fab i'r fath erchylltra ein mwyn ni. O dad, paid â gadael i ni byth meddwl dyn ni ddim wedi cael ein caru. Achos wyt ti wedi caru ni a chariad tragwyddol. Helpa ni, o dad, o'r ienga i'r hynna i gael teimlo, deall a teimlo o'r newydd rhyfeddod y groes. Gawn ni ofyn i ti edrych nawr i mewn i'n calonnau ni ac efo dy llygad X-ray sydd yn gweld pob dim sydd yno, gwel ein anghenion ni. Maddau ein pechodau, helpa ni ddeall bod ni'n cael dod ato ti trwy Iesu Grist a bod yna dderbyniad. Gwel ein ofnau, gwel ein anghenion arferol ac ysbrydol. Tyrd a dwed wrtho ni tangnefedd. Roi ni brofi o'r newydd llawenydd dy iachawdwriaeth. Cofia yr eglwys a pawb sydd yn arwain. Ni'n gofyn arbennig am Emyr bod ti'n bendithio fe, o dad. Ac o dad, gawn ni ofyn dros dy eglwysi ni, meddwl am yr eglwysi Cymraeg, o dyn ni'n hiraethu am gweld pobl o'r newydd yn dod i'r bywyd. O Dduw, clyw ein gweddi ar o tymor o fendith eto. Bydd gyda ni nawr, helpa ni addoli, cofia rheini
sydd mewn sefyllfaoedd erchyll fel yn Ukraine, fel yn Gogledd Corea, fel yn rhai o'r gwledydd Moslemaidd, o da trigar ha. A rhodd i nhw dy ysbryd, i'w dwyn y wir bywyd, a gweld y gogoniant sydd yn ei disgwyl. Amen. Dyn ni'n mynd i ganu unwaith eto, mynd i ni reit gyfarwydd ac i, wrth edrych Iesu ar dy groes, a meddwl dyfnder dangau loes. Pryd hyn rwyfyn, dibrisio'r byd, a'r holl ogoniant sydd ynddo i gyd. Wel, bore a nos, dyn ni'n fod yn edrych ar y dan yna nes i ddarllen. Marc penod 15, adnodau 33 i 39. Mae marwolaeth Iesu Grist yn ganolog i'r ffydd Cristnogol. Fan hyn, yn fwy nag unrhyw le arall, cynhyrchwyd ein iachawdwriaeth ni. A mae'n mor bwysig bod ni'n dod ato fe
tro ar ôl tro i dysgu pethau newydd ac atgoffa'n hunain o pethau dyn ni'n gwybod yn barod. Nawr, dwi'n rhannu y peth yn ddau, dyn ni'n edrych sut mae Marc yn disgrifio marwolaeth Iesu Grist. Cynta i gyd, adnodau 33-37 bore yma, yn beth byddai gweud, mae'n ateb y cwestiwn beth dioddefodd Iesu, ac yna, heno, adnod 38 a 39, canlyniad marwolaeth Iesu. Cynta i gyd, beth dioddefodd Iesu. Mae mor bwysig deall hyn. Ydych chi weithiau yn meddwl fel hyn, chi'n teimlo'n euog am eich pechod, ydy marwolaeth Iesu'n ddigon i clirio'n mai yn llwyr? Ydy Duw yn derbyn fi'n llawen bod fi fel hyn? Deallwch sut nath Iesu dioddau drosoch chi a mae'r amheuon yn cael eu cliro. Os dioddefodd fel hyn, dych chi'n iawn. Ydych chi weithiau yn amau cariad Duw atoch chi? Edrychwch beth nath Iesu Grist ar y groes. A pan y deallwch chi hynny, dych chi'n deall mae wedi caru fi a chariad tragwyddo. Ydych cariad chi yn oeri? Ewch nôl i'r groes. Ac yn wir, mae Crist wedi ordeinio swper yr arglwydd mwyn mynd â ni nôl i'r groes tro ar ôl tro, nid bod ni'n gwneud swper yr arglwydd nawr. Felly, dyn ni'n edrych arno fe, a dyn ni'n mynd i gweld beth mae Marc yn pwysleisio yn y paragraff yma. Felly, mae'n pwysleisio cwpl o bethau. Cynta i gyd, mae Marc yn nodi amser arbennig. Right? Adnod 33. A phan ddaeth yn hanner dydd, bu tywyllwch dros yr holl wlad hyd 3 o'r gloch y prynawn. Ac am 3 o gloch gwaeddodd Iesu. Nawr, pam mae e'n nodi yr amser yma o canol dydd 12-3? Mae Iesu Grist, os chi'n edrych ar adnod 25, wedi cael ei groeshoelio am 9 o gloch y bore. Right? Mae yna 2 awr wedi bod, pan mae e'n siarad, mae wedi cael ei groeshoelio, mae'n ymwneud y rai o'r pobl oddi amgylch ac yn siarad efo nhw, ond nawr mae rhywbeth gwahanol yn digwydd. Mae yna 2 awr o tywyllwch lle does na ddim ymwneud efo pobl eraill. Nawr, dwi ddim eisiau deud bod gyd dioddefaint Iesu Grist wedi digwydd yn y 2 awr yma. Os byswn ni wedi bod yn mynd trwy Efengyl Marc, fel dwi wedi bod yn Aberystwyth, mae wedi dioddau yn Getsemane yn ofnadwy. Fyna, dwi disgrifio hwnna fel croeshoelio ewyllus Iesu Grist. Plygu ewyllus Duw. Mae wedi dioddau yn y llysoedd barn, yn cael ei cyfri yn bechadur yn swyddogol, yn cael ei casau. Mae'n cael ei gwawdio a'i wipio gan y milwyr. A wedi mae'n cael ei gosod ar y groes yn noeth lymyn, a mae pawb yn chwerthin arno fe, ac yn ei sbort amdano fe. Oedd hwnna i gyd yn dioddef. Ond dwi eisiau nodi bod y dioddau mwyaf yn digwydd yn y 2 awr yma o hanner dydd tan 3 o gloch. Mae yna tywyllwch goruwch naturiol yn dod am 2 awr. Nid hyd dioddefaint Iesu Grist yw'r peth mwyaf pwysig, ond i ansawdd. 2 awr arbennig. Ond oedd beth digwyddodd fyna a'i werthau yn rhyfeddol. Nawr, mae Lois o hyd yn chwerthin achos dwi'n edrych ar lot o YouTube. Right? Ac yn un o'r pethau gwirion yma ar YouTube, mae dyn yn dod i prynu car drud, rhywun sydd efo lot o arian a ddim lot o sens, efo coins. Right? Coins. Mae fath o llond
truck o coins i talu am y car yma. Right? Ac no, sut ydyn ni'n derbyn hwn? Byse wedi gallu sgwennu un check bach fel yna, oedd yn werth mwy na'r truck llawn o coins. Beth dwi eisiau deud? Beth digwyddodd yn y 2 awr o dywyllwch yna, Iesu Grist ar y groes, o fwy o werth ac sy'n talu tragwyddoldeb yn uffen y bysyn ni yn heiddi. Mae yna rhywbeth mawr yn digwydd fyna, sydd o bwys tragwyddol, talwyd aberth drud, tragwyddol. Eisiau chi sylweddoli bod y 2 awr yna yn rhywbeth mawr. Yr ail beth mae Marc yn pwysleisio. Mae am i ni ddeall bod Iesu yn y 2 awr yna yn dioddau digofaint Duw. Casineb Duw yn erbyn ein pechod. Mae'n dod gyda i gyd yn y ffaith bod Iesu Grist yn cael ei groeshoelio. Clywch yr adnod yma o Galatia 3:13. Bydd rhaid i chi'n gwybod at beth dwi'n mynd i cyfeirio. Paul sy'n siarad fan hyn. Prynodd Crist ryddid i ni oddi wrth felltith y gyfraith, pan ddaeth ein mwyn yn wrthrych melltith, oherwydd y mae'n ysgrifenedig melltith ar bob un a grogir ar bren. Yw beth mae Paul yn deud fyna, yw bod mae cael y croeshoelio yn arwydd allanol o Duw yn eich melltithio chi am chos bod chi wedi torri i gyfraithau. Nid hapa damwain yw bod Iesu Grist yn cael ei groeshoelio. Oedd e'n profi casineb Duw yn erbyn pechod dyn achos bod dynion wedi torri cyfraith Duw. Ond nid jyst y ffaith bod ni'n cael ei groeshoelio, ond y 2 awr o dywyllwch o 12 tan 3. Nawr yn y Beibl unwaith eto, dyn ni cael y pwyslais goleuni yw Duw. A mae golau yn sefyll dros sancteiddrwydd, dros bywyd, dros gobaith. Dyna'r ffordd mae'n cael ei pwysleisio. Ond mae uffern yn cael ei ddisgrifio fel cael eich taflu i'r tywyllwch eithaf. A mae Duw fel betai yn rhoi object lesson i ni fan hyn. Dyma beth sy'n digwydd i Iesu Grist. Mae'n cael ei taflu i'r tywyllwch eithaf. Mae pechod ni yn cael ei gosod arno fe. A mae Duw yn cysau pechod. Mae'n siŵr bod chi, wrth i chi edrych ar y pethau sydd wedi bod yn digwydd yn Wcrain, wedi gwylltio weithiau, dim yn rhaid gwylltio dy gairiau, ond mae'n gas gynnwch chi y peth yma sy'n digwydd. Wel, mae Duw yn cysau pechod yn gyfiawn, a mae'r casineb yna yn erbyn pechod yn cael ei tywallt ar Iesu Grist. Dwi'n meddwl amdano fe fel y gwrthwyneb i'r hyn digwyddodd yn y bedydd ac yn y gweddnewidiad. Yn y bedydd mae fe tai y cymylen agor a Duw yn gweud yw, hwn yw fy mab, yn hwn dwi'n ymhyfrydu, dwi wrth y modd. Mae'r un peth yn digwydd yn y gweddnewidiad a mae Iesu'n disgleirio mewn golau. A mae Duw'n gweud, dwi wrth y modd. Ar y groes mae Duw yn dweud, dwi'n casau, dwi'n ddig. A mae cosb Duw yn mynd ar yr arglwydd Iesu Grist. Y beth nesaf, mae Marc am i ni ddeall sut roedd Iesu Grist yn teimlo pan oedd hyn yn digwydd.
adnod 34. Ac am 3 o'r gloch, gwaeddodd Iesu a llef uchel, Eloi, Eloi, lema sabachthani. Hynny yw o'i gyfieithu, fy niw, pam yr wyt wedi fy ngadael. Nawr, sylwch gyda i gyd bod Marc yn nodi'r geiriau yn yr Aramaig, yn nodi fe yn yr iaith oedd Iesu Grist yn siarad, cyn i roed e yn y groeg oedd e'n siarad, a mae'r gwrs groeg wedi cael cyfieithu Gymraeg i ni. Pam bod e'n roed e yn y iaith gwreiddiol? Mae gynnon ni mantis dros eglwys Saesneg, dyn ni'n ddwyieithog. A mae un o'r ieithod yna yn famiaeth, chi'n teimlo fe mwy. Ac mae'n amlwg bod e'n gosod e yn yr famiaith achos oedd e'n mwy emotif. Oedd e'n dangos teimladau. Oedd gosod e yn y groeg ddim yn taro adre gwmynt. Ac felly mae eisiau dangos teimladau Iesu Grist. Beth mae Iesu Grist yn dweud? Mae'n dyfynnu dechrau Psalm 22. A mae Psalm 22 yn disgrifio y profiad o cael eich gadael gan Dduw. A mae fe bydau Iesu Grist wrth dyfynnu dechrau Psalm 22 yn dweud, dyma'r fath o profiad dwi yn mynd trwodd. Duw yn gadael fi. Dyma dieithrwch rhwng Duw y Tad a Duw y Mab. Nawr meddyliwch, mae Duw y Tad a Duw y Mab fel 2 rhan o'r Drindod ers tragwyddoldeb wedi bod yn berffaith gytun, yn berffaith ymhyfrydu yn ei gilydd a llawenhau yn ei gilydd. Perffaithrwydd o berthynas. Ond yn un adeg yn unig yng nghanol tragwyddoldeb, mae yna amharu ar ei mwynhad o'i perthynas o'i gilydd. Mae'r tad yn troi oddi wrth y mab ac yn tywall i ddigofaint arno fe. Nawr mae Iesu yn gweiddi a llais uchel. Pam rwyt ti wedi fy ngadael? Oedd Iesu'n gwybod pam? Oedd e'n gwybod pam mae di deud. O flaen llaw mae di deithio ni bod e'n mynd i farw dros ein pechodau ni. So, dyw e ddim yn gweiddi achos bod e ddim yn gwybod. Gai roi 2 reswm pam bod e'n gweiddi. Mae'n gweiddi cynta i gyd mwyn i chi a fi ateb. Pam bod Duw di gadael Iesu? Achos bod pechod fi a pechod chi wedi gosod arno fe. Ond yn credu mae'r prif reswm pam bod Iesu Grist yn gweiddi, achos mae sgrech sydd fan hyn. Hynny yw, mae e'n teimlo fe i'r dim. Mae e'n torri i galon. Mae'n dioddefaint i'r eitha. Tu hwnt y gallai dioddef fel petai. A mae e'n gweiddi. Pam? Pam di chi a fi yn gofyn i Dduw maddau pechodau, cofiwch bod maddeuant wedi bod yn costus i Iesu Grist. Mae mor hawdd i ni. Costus i Iesu Grist. Wedyn, mae Marc eisiau ni ddeall sut mae'r tad yn teimlo. Y dan rhyfedd nawr yn adnod 35 a 36. O glywed hyn, meddai rai o'r sawl oedd yn sefyll ger llaw clywch, a mae'n galw ar Elias. Mae'r Aramaig Eloi a'r Aramaig Elias yn fwy tebyg i'w gilydd na beth yw e yn y Gymraeg. Rhedodd rhywun a llenwi ysbwng a gwyn sydd
sir a'i ddodi ar flaen gwaywffon a'i gynnig iddo i'w yfed. Gadewch i ni weld, meddai, a ddaw Elias yw dynnu ef i lawr. Ond roes Iesu lef uchel a bu farw. Chi'n gweld y syniad oedd, os oedd Iesu Grist yn ddi-euog, ac yn y fath sefyllfa, bysau Duw siŵr o fod yn anfon angel i'w arbed e. Neu, Elias, nawr pam Elias, achos oedd Elias, o'ch chi'n cofio, ddim wedi cael marwolaeth arferol, oedd Duw wedi cymryd e i'r nefoedd mewn corwynt. Felly meddwl, Elias, bydd Duw yn ei arbed e. Os di'n ddi-euog, bydd Duw yn ei arbed e. Gawn ni weld. A maen nhw'n edrych. Dydy Duw ddim yn ei arbed e. Mae'n marw. Tiwn yn atgoffa chi o adnod, yr hwn nid arbedodd ei briod fab, ond ei rhoddodd ef drosom ni oll. Pa wedd gydag ef na bydd e'n rhoi popeth i ni. Dyw e ddim yn arbed e. Ystyriwch ar y groes y cost i'r tad. Pa mae'n gweld bod Iesu Grist o ddioddau i ddicter y tad yn erbyn pechon, goffod roi e ar y mab, tan bod y mab yn rhoi ysgrech o artaith yma, chi'n fod fy nyw pa mae'n gadael, a dyw ddim yn ei arbed e. Dyw e ddim yn dangos trigaredd. Dyw e ddim yn achub e ohono fe. Doedd e ddim hyd yn oed yn dangos ownsyn o trigaredd. Oherwydd, does na ddim ownsyn o ddigofaint ar ôl i'r Cristion sy'n ymddiried yn Iesu Grist. Ond sylwch hyn, roedd e'n gostus i'r tad. Mae ar y groes, mae yna dioddefaint dynol, mae yna croeshoelio a pethau corfforol ac emosiynol, mae yna dioddefaint satanaidd mewn temtasiwn yn cael ei trosglwyddo i Satan. Mae yna dioddefaint dwyfol. Mae'n gostus i'r tad a'r mab, yn siŵr hefyd i'r ysbryd glân, ond dyw hwnna ddim yn cael ei nodi i ni. Mae yna rhywbeth mawr yn digwydd fan hyn. Beth ola, dyn ni'n nodi, adnod 37. Mae'n dangos bod Iesu wedi talu dyled llawn. Adnod 37, ond roes Iesu lef uchel a bu farw. Nawr, chi teimlo tym bach yn fflat achos dyw Marc ddim yn nodi beth yw'r llef a dyn ni'n gwybod mae yna gorffennwyd right, sydd yn gwneud y pwynt yn glir. Right? Dyn ni'n gwybod hynny o'r efengylau eraill. Ond mae'n dweud hyn, buodd e farw. Beth yw cosb bechod? Digofaint yw a marwolaeth. A mae Iesu Grist yn talu'r cosb yn llwyr. Fe fuodd e farw, sydd yn deithio ni bod e wedi talu y dyled i gyd. Ond mae yna resymau eraill i ni gwybod bod Iesu Grist wedi talu'r dyled i gyd. Mae'r tywyllwch yn mynd. Sylwch ar yr amseru. Y tywyllwch o 12-3, a wedyn mae'r gwaedd am 3 ac yn marw. Mae'r goleuni yn dod nôl. Mae digofaint Duw wedi cael ei bodloni. Mae yna 3 beth arall, ond mae hwn yn mynd i bregaeth arall. Mae llen y deml yn cael ei rwygo heno. Mae'r canwriad yn dod i gredu heno.
ar y disil, mae'n at gyfodi. Dim heno, ddim ffisio popeth mewn. Ac yn dweud, heddwch i chi. Fel yn y stori plant, mae wedi dioddau bombs Duw. Popeth wedi mynd arno fe. Mae wedi marw. Mae wedi sgrechen. Mae wedi dod nôl yn fyw at ei bobl a dweud, chi'n saff nawr. Chi'n saff. Dwi wedi delio gyda fe gyd. Heno, nawn ni weld sut mae Marc yn nodi y canlyniad yn adnod 38 a 39. Gadewch i ni ganu am rhyfeddod y groes. Mae'r gwaed aredodd ar y groes o oes i oes i'w gofio. Rhy fyr yw tragwyddoldeb llawn i ddweud yn iawn amdano. Dewch ni weddio. O Dad, os fydd rhyfeddod marwolaeth Iesu Grist yn gwneud i ni rhyfeddu i dragwyddoldeb yn y nefoedd, helpa ni i ddiolch i ti a rhyfeddu mwy ar y ddeiar, a sylweddoli y fath derbyniad sydd i ni am yr hyn y nes ti ein mwyn. Diolch am y groes. Amen.